Dino Kid Songs. Velociraptor da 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 da. Velociraptor da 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 da. Velociraptor da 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 da. Velociraptor. Triceratops da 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 da. Triceratops da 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 da. Triceratops da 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 da. Triceratops. Pachycephalosaurus da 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 da. Pachycephalosaurus da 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 da. Pachycephalosaurus da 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 da. Pachycephalosaurus. Tyrannosaurus Rex da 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 da. Tyrannosaurus Rex da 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 da. Tyrannosaurus Rex da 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 da. Tyrannosaurus Rex. On your mark, get set, go. Race through the jungle da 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 da. Race through the jungle da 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 da. Race through the jungle da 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 da. Race through the jungle. Run faster da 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 da. Run faster da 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 da. Run faster da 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 da. Run faster. Almost there da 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 da. Almost there da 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 da. Almost there da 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 da. Almost there. Watch out da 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 da. Watch out da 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 da. Watch out da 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 da. Watch out. Help your friend da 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 da. Help your friend da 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 da. Help your friend da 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 da. Help your friend. Finish line da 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 da. Finish line da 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 da. Finish line da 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 da. Finish line. Hi there. HiDino creates songs with fun stories for children. We hope you enjoyed our videos. Subscribe to our channel.